Hapon mga tugang uya po ang mga baratang unyan para sa aga digdi sa Radyo DCGB. Mga baratang maraloa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB. Sa mga baratang unyan para sa aga. Inotong tan bareta halid dyan sa luwas, si Jimmy Nasolita. Jim, kamen. Gulpi ng mga transistor radios anitaw ni ABC Federation President Cap Adrian Salceda kan banuan kan Pulangi sa mga estudyantes haros sarama na gabos na mga barangay kan nasabing banuan nagalaom nasabing Liga President kan na mga barangay na magiging positibo resulta kan lakdang na ini na online classes asinan mga portable radios nini na ipinanao sa mga estudyantes kan banuan kan Pulangi. Siya ngunya nag-iisip na naman in mga panibagong programa pamayo kan mga punong barangay sa banuan kan Pulangi kung paano na mas mapapakarayan kalidad kanina edukasyon kan mga kakian mas kinasa tahaw ni na pandemya dahil panin face-to-face sa mga eskwelahan digdi sa satuyang kapalibutan. Mga dagdag na parita, Jimmy Nasolita, DCGB News. May aras tanto si Hans Galero, may dagdag man na istorya. Hans, kamen. Patapos ang pagpursige mo niyan kan Philippine National Police sa Bicol pati naman ang Philippine Army. Tangan na masolusyonan ang problema may kinaraman sa insurhensya at sin terrorismo dibisi sa tuyang kapalibutan. Ini matapos sa BUD Police Brigadier General Julel Estomo, ang Regional Director kan PNP Bicol na sina padagos na dito pakusog ang pera sa asin nagpapasalamat sa publiko o sa suporta kan publiko may kinaraman sa sendang kampanya kontra sa insurhensya lalo na dyan sa probinsya kan Masbate. Sigun kay Estomo, deninda magkukuha ang sunod-sunod na trayumpo may kinaraman sa mga operasyon kontra sa mga CENT o kaining Communist MPA terrorist sa Kabikolan kunwara ang suporta kan komunidad at sinman ng impormasyon na pinagpapaabot sa sendang mga opisina. Mientras tanto, sinabi man ni Joint Task Force Bicolandia Commander Major General Henry Robinson Jr. na nagtatausin daw niya ng asigurasyon sa lambang mga Bicolano na padagos ang sa indang pagpapakusugan mga operasyon. Tanganin na magkaurubos na ang mga CTG dibis sa tuyang kapalibutan. Tigtatauanin daw niya ng prioridad ang probinsya kan Masbate dahilan sa sigun kay Robinson Didian na medyo dakul pa ang impluensya o dakula pa ang impluensya kan CTG kung kay sisikapon daw ninda na talagang masolusyonan na ang haloy ng problema sa insurhensya sa nasambitan ng lugar na sinibang parte pa kan Kabikolan. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Posibleng magpuuna ang La Nina ngunya na Oktubre. Sigun kay Benson Istareha kan Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, nasa 70 hasta 80% ang tsansang mamamatian na ang La Nina sa masunod na buwan. Ang La Nina sa rong phenomenon kung saan mas sobra sa normal ang mamatian na pag-uran. Pwede magdurar ang La Nina sa kod sa primerong tulong bulan kan 2022. Nasa duwa sa kod tulong tropical cyclone man ang biglalauman na maglaog sa Philippine Area of Responsibility sa mga masunod na bulan. Alang kauman ang chance sa kanasabing bagyo na maglandfall sa arinman na parte kan Pilipinas. Nasa 196 ang bagong nairehistro mga pulis na tinamaan ng COVID-19. Sa datos kan PNP Health Services, nasa 38,788 ang konfirmadong kaso ng COVID-19 sa pulisya, kung sa 2,291 ang aktibong kaso. Sa intang sinabi na nasa 149 naman na pulis ang narahay na sa siring na helang. Dahilan kay niya, nasa 36,383 ang total recovery sa pulisya, mantang daymanin ibang naibaretang bagong kaso ni nagadan. Mantinido pa nga 114 ang mga pulis na nagadan dahil sa COVID-19 sa nasyon. Uminabot na sa Pilipinas, kasubanggi ang dagdag na 728,910 doses ng Pfizer COVID-19 vaccine. Sa nasabing numero kan mga bakuna na nag-abot sa Ninoy Aquino International Airport, Terminal 3, 677,400
430 ang i-deliver sa Metro Manila, asin 51,480 doses sa Cebu. 92,430 doses man ng bakuna ang nakatala na ipadara sa Davao City. Sa ngunyan, paliwanag ni Vaccine Czar Carlito Galvez na minumot na sa 11 milyones na bakuna kan Pfizer ang nasa ibang nasyon. Para ini sa kabilugan na 66.9 milyones na mga bakuna na nag-abot sa nasyon. Siniguro man ni US President Joe Biden ang maabot sa donasyon kan Pfizer COVID-19 vaccine sa Pilipinas na maabot sa 500 milyones. Nasa 1/4 pa sana kan target population sa nasyon ang fully vaccinated na kontra sa COVID-19. Naharayo pang marhay para makamtan ang herd immunity kung saan ang National Capital Region na madali nang makakompleto sa pagbabakuna nin 70% kan target residents. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na ang mga otoridad naka-administrar na ni na 42.6 milyones na COVID-19 shots sa interong nasyon na kung saan na 23.2 milyones kanyan primerong dose. Idinagdag pa man niya na ang national target ay nasa 77.1 milyones na mga Pinoy. Nagkukulang na ang mga healthcare workers sa Pilipinas sa taho kan COVID-19 pandemic. Ini ang inako kan the Department of Health sa pag-ampang sa congressional inquiry may kinaraman sa annual deployment cap kan healthcare workers. Sigun kay Health Undersecretary o Assistant Secretary Kenneth Ronquillo, kulang ni 92,000 na doktor asin 44,000 na nurses ang nasyon. Apara pa ini sa kakulangan kan medical technologist na maabot sa 19,000, pharmacist 14,000, radiologic technician asin radiologic technologist 17,000. Ang nasabi mga numero base sa datos ng Department of Labor and Employment. Kan Hunyo, nasa itanaas kan gobyerno ang kota para sa numero ka mga healthcare workers na dideploy sa ibang nasyon na 5,000 sagkod 6,000. Sinabi kan Department of Interior and Local Government na ang pilot implementation kan bagong alert system na may granular lockdown sa Metro Manila, posibleng palawigon pa na lampas ngunyan na bulan. Sinabi ni DILG Undersecretary Epimako Dancing na sa saindang paghiling, posibleng palawigon pa ini sa National Capital Region sagkod sa Oktubre. Sa iyang sinabi na pigaadalan maninda na baguhon na ni Banggiya sa implementasyon kan alert level system. Idinagdag pa man niya na makikipag-oron sinda sa ibang ahensya para pag-adalan ang sitwasyon para sa implementasyon kan alert level system. Siniguro ni PNP Chief General Guillermo Eliazar na anuman na oras idideploy ninda ang sa indang mga medical workers para magtabang sa mga medical health workers na labanan ang pagitaas kan kaso ng COVID-19. Sigun kay PNP Chief, ang PNP Health Service may mga tauan na nakadeploy ngunyan sa senda mga regional asin provincial offices para tutukan ang salud kan mga pulis. Sinabi niyang handa ang PNP ni pasubli ang mga medical workers na ini para magtabang sa iba pang medical workers kan gobyerno. Sa katunayan, sigun kay Eliazar, nagamit na ang sendang mga medical workers sa vaccination program kan gobyerno matapos mag-training. Ginibo kan PNP ang asigurasyon matapos ang direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte na ipreparar ang deployment kan mga medical workers kan PNP asin Forces Armadas kan Pilipinas. Pig-aadalan kan gobyerno ang posibilidad na mabakunahan na kontra sa COVID-19 ang may mga edad na 12 hasta 17 anyos sa kabangaan kan Oktubre, mantang ang coronavirus infection nangyayari na sa mga aki. Sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez na ang Pilipinas igwananin 23.7 milyones na COVID-19 shots asin 20 milyones na jobs na piglalauman na mag-abot sa primerong simana kan Oktubre. Tanganing magamit ini ang mga otoridad, kinakaipuhan na i-administrar ang nasa 800,000 na bakuna kada aldaw. Sinabi niya na sinda maproponer kay Presidente Rodrigo Duterte na bakunahan naman ang may mga edad na 12 hasta 17 anyos. Dagdag na barata hali dyan sa luwas si LBB. LBB, kamen.
Sa mga dagdag pang bareta, nagrereklamo niyan sa liwat na mga pasaheros na biyahing Legazpi City, Buyuan, vice versa dahil sa padagos na pagtaas kan singil ning pamasahe, maski na nga ni umul na daw sa jeep inian na ipinagunambitan sa DCGB News kan nagkapirang residentes na sinda nangangapudan sa nanunungdan lalo na sa LTFRB na dapat nang masolusyonan ang siring na bagay na kung mapipwede madangog ang sa indang agrangay, may kinaraman sa nasambitan ng bagay na kung matatandaan may pesos sa nakaninot ang pamasahe hali sa Buyuan to Legazpi vice versa. Alaga ng unya nagi ng 25 pesos. Sigun sa mga nakaulay kan DCGB News na mga pasaheros, tinda na didipisilan kay ni today man nagsitataasan sa inyong mga sweldo, nagtaas lugod so pamasahe. Kasi na manunutaran mananggad, na dakakadakol naman na nagsusuan ng mga pasahero sa jeepney na as if garo normal ang mga nyaraon sa laog para reho ang bilang igwasan na barrier nagpaka-pesos muda nagpaka-facial ang nagkapirang pasahero alagad talagang manunutaran na halos doble-doble ang nakukuha kan mga driver asin officer kaya na didipisilan sinda. Mientras tanto, ang DCGB News padagos na nakikipagkonektar kay ni sa LTFRB tayo man nangagrangay kan ibang mga pasahero sa mga malaylay na ruta alagad tungkol sa ngunyan out of reach si Regional Director na LTFRB na si Antonio Garjola. Mga dagdag na bareta, ako po si LBB. Nagapilar ang Private Hospital Association of the Philippines na matauanin pagkakataon na makapagpaliwanag ang manehamiento kan hospital na bigsasabing may peking PhilHealth claims. Sinabi ni Papi President Dr. Jose Rene de Grano na dapat pabayaan unang magpaliwanag ang mga namamayon ng mga hospital arog na sana kan sa Tri-City Medical Center sa Pasig City. Enot ng napabareta na pipakasuan kan National Bureau of Investigation ang nagkapirang opisyales sa staff kan hospital matapos magkua ng reimbursement sa PhilHealth na bigsasabing hemodialysis patient maski gadana ang pasyente. Sigun kay De Grano, sadit na porsyento sa nini kumpara sa presenteng utang kan PhilHealth sa mga pribadong hospital pag-abot naman sa COVID-19 claim. Kay bana sa mga pipakasuhan kan NBI, ang hospital administrator, nagkaparang miyembro kan board of directors, asin sarong staff kan PhilHealth sa Tri-City Medical Center. Positibo ang naging reaksyon kan lawas ng mga cancer patients na natudukan ng COVID-19 vaccine. Sa 44 mil na recipientes ng 2 doses ng Pfizer Biotech vaccine, dahil kakaibang side effect ang nairehistro sa 4 mil na mga partisipantes na may history ng cancer o presenteng may cancer. May ginibong si Blag na pag-aadalaan Moderna kung saan na 791 na cancer patients ang natawanin danin kompletong dose kan COVID-19 vaccine naglangkaw sa 84% ang level kan antibodies na nahiling sa pasyente na nag-chemotherapy, 89% naman sa nagagamit ng immunotherapy drug asin nag-chemotherapy, asin 93% sa nagagamit ng immunotherapy sana. Mabot sa 208,649 ang bilang kan mga Pilipinong nakapag-apply na sa National Digital Vaccine Certificate o VaxCert-PH. Sigun kay Presidential Spokesman Harry Roque, sa nasabing numero 127,252 ang nakakuha ng certificate. 77,918 ang no record found, asin 3,479 ang may incorrect record details sa Region 3 for Metro Cebu, asin Metro Davao, uminabot na sa 57,828 ang nag-apply na para sa sirang na sertifikasyon, kung saan 34,699 ang generated, 20,956 ang no record found, asin 1,001 ang incorrect record details. Sa ngunyan, dahil pasigurado ang petsa kunuarin may lalansar ang VART o kaya VaxCert-PH sa bilog na nasyon.
Sinabi kan manihamiento kan St. Luke's Medical Center na sindan na sa full capacity na mantang ginatos kan sa inda mga health workers na sa iba-ibang kabtang nin quarantine na matapos mabantad sa COVID-19. Sinabi ni Dr. Arta de la Peña, CEO asin presidente kan hospital, na ang ibang nindang health workers sa piglalaw man na mabuwalta na sa trabaho, ngunya na aldaw matapos magpositibo sa test, mantangan iba sa mga masunod pang aldaw makakabuwalta sa indang trabaho. Siyang sinabi na pwede nindang imaneharan trabaho alagad, kulang pa ang mga health workers na maasikaso sa nagdadakol ng mga pasyente sa ospital. Yan mga tugang nga detalles kan mga bareta ngunyan para sa aga digdi sa Radyo DCGB. Sa pangalan kan mga pagiriba, Manny Totanya sa lado teknikal. Kami po nagatod kan bareta. Ako po si Francia May Boras. Ako man po si Edwin Taral na nagsasabing mabalos kan sa inong pagantabay.